Warara. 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 Wahoda. Wahoda ningo kwa nabona. Yala teng. Warara. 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 Gaman. Warara. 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 Karingo hongo maro gama, bilibile isana. Omaro otimisya ngulwa ndabona. Haro misambwa kichokhola mirimo kiao ngulwa odakha. Ombura bilayi? Alafu nomala orio, njokhuba musale. Warara. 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 Diren. Okono musale nikuo. Oche ukula musale oko. Okenge muchai. Nimudakho ngwana mweo. Ndara khuborere. Oh. Ndecha ndingokho ni mada. Ore bandu abaratemo bakekalakha. Haro cho bukula musale oko. Ocho fundikha muleso. Nonakendanga nokenda nakuo. Nolola musiani oyo nibadakha okekana. Ne omudumia musale oko. Otemanga onyala. Adumie musale oko namala oduma babo sibanakekana khaba. Ombura bilayi? Aro ndachiayo okose. Oteme ngonyala obukana naye omukasie. Sawa? Bidakha omukasie ili yeche adume, nga khaduma musale oko. Nibinyalikhana adume musale oko, alafu kharo bicha binyalikhane ngulwa bidayikhana. Oburire? Norakhola orio, aya. Onala nibakekana, lakini nokhola, ana, sibanakekana. Oburire? Aya. Warara. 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 Wao, lakini soringa inyuma. Oburire? Warara. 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 Usini. Ori. Nende mukhana uno ni aja ta? Karibu, karibu. Mukhayere, warere musala, warere musala. Mani keti nyanga. Murula. Hai. Mani mwikhale ba. Mani mumborerekho, mumborekho. Mani khwaba khwitsile ese nende mukhana uno, khwenyanga orupatanisia. Yaani mwenyanga khukekana. Hey, osangale bilayi, osangala muno. Khumbosi mbu kiabira miaka karibu kidaru kine nikhurakhola harusi mukanisa efu omu. Mani yenya inaba imbosi ikhongo sana. Okay. Kharano khumbosi ngeyo yirio, bechanga mbwe, khara nga mwamala khunyimala muri. Khara abebusi bao nende abebusi bomukhana, mwichana, munyala khwichana ama khunyala khuchana kanisa, mberi khwikhale khulomalome makhuwa. Kharano mwadeka mwanyimala, manye, kharano khunalakana nende bebusi, nimwicha mukhola ario. Sangare sana. Bola mbu khucha khuborekho mberi. Ehe. Khuche khubolera bebusi, khunecha. Aya. Aya, mubakhesie. Aya. Mubakhesie. Aya. Ngina bayere. Iwe musiani. Ichana. Nende okhubula lira lia wakulu, khumala khwarukhola inyanga rero. Jehova Nyasaye Baba, khukhwebasia, mbu oli Nyasaye wobwadieri. Baba, indagano yao kama wabola, Baba, khwalola imare khukamilika inyanga, imare khukhworera inyanga ya rero. Khukhufunisia sa obukhongo, nikhubola mbu orio muno, khukosi koba nokhorere. Baba, mukhuchaka mpaka khuola musikha sia sayi. Lola biosi ebianwa bia bandu bao bakharera mumoni chiefwe. Jehova, khubipokeanga nikhumanyire mbu Nyasaye wobwadieri. Rekha Baba, bibe msaada okunyala orukhonya khubwadieri, mukhubirira mulira lio mwana wao Yesu Kristo, omukhulundu wefwe. Amen. Muno, muno. Muno, muno. Munenwa. Mubulukhe. Wabulukha. Mubulukhe olukendo. Muno, muno, munenwa. Ambia. Ambia. Ya. Karibu mdala. Sawa, sawa. Ndio. Muno, muno. Nomulamba. Omwene dada sangale kwa kene basangale. Sangale. Wadeka muno. Sibwa muno. Bakaribisile. Murio. Sawa, sawa. Abakhwe, bakhupira orio, orio okhukaribisia. Mwene dada alangiranga asangale, khuba kene basangale. Baada abasani khumanyana, bosi basekhwitsile, khumanye lida. Basi, eshindu sia khubele nasio, khurere. Ne ikhwe, sibwetsanga. Ikhwe nikho khutsakile, nandi khusitsa. Eshindu sia khulaba nasio, munasifukirira. Murio muno. Khubakaribisia abakhwe. Nibia birua, sia sirua ni siguluki, nende imbusi. Nende sinza khurere, khano khurera. Khuluchi. Nomukhorere omulimo omukhongo, okhusirisia ngolwa khuba nikhwalakana. Kharano efwe khuli sa basangafu, khumakho imbosi indi yakhubola haba. Nolakana mbu khwakane, khusitsa. Ikhwe babola bari ikhwe sibwetsanga. Ikhwe sibwetsanga, nokhutsaikile khandi khusitsa. Ikhwe sibwetsanga. Khube sa abandu baherana. Khana munenwa, jaja khusimbukha halala, bana mba bakere khandi. Bongere lwikho luyumire zaidi. Aro lwakhoma. Aro khuli alala nge indukusi nende bwina. Kabisa. Budinyu ni burungu khwekesania. Khutatwira bana bano. Kabisa. Basisiri baraga. Basisiri muno. Khuli sindu silala. Kabisa. Muganda. Sijui senda khabola. Yes. Khubera khutsakire. Amala. Inyuma khusitsa. Sijui khwaba nasio. Sine tsibili. Sijui. Khusaba Omwami, khwebasia Omwami. Nomuyinda mukhongo, khwebasia bakho. Murio muno. Siosi murio muno, ako kamwakhola, khube nende omwoyo ngoko, ara naba sindu silala, murio muno. Siadera muno mukhana. Muno, muno. Muno. Bado simwenya. Nono, ndamukali munore ninde. Ndachi. Ewe, ngane senchirore, obere ori. Onyanga mundu sakhwenya. Ewe, neo namudehe. Lola ngafwafwa nangewe. Bibiro, bibiro, kunanga ni ndachia, ngeng'we nanga mubamesi. Eng'we muli bamesi. Mwibi bikhokho byeng'we bekhande ngane chibuchia. Eno ngikinga khandira ingo. Yewe. Kwanangewe. Omurwe. Nebikhokho byeng'we ebyo. Ndamenyayo. Ndamenyayo, ndakhuyanda olubokho luno. Ndamenyayo. Wanange, wanange kuhuda. Oh, enyango. Haya. Khwechomia Mwami. Khwechomia Mwami. Khwechomia Mwami. Ino ni inyanga yobusangafu mumaisha kefwe sana. Ombosi mbwe, ino ni inyanga khulindire chinyanga chinyingi, ne Nasaye, omulongi we likulu ne sialo, arunyalire khuba nende inyanga ino. Sikhusangale da? Wefwe khufumia Mwami. Khumuba luyali. Nasaye nomulayi. Kabisa. Ne nikhurendelea imberi khunachaka nende amalamo. Kwa hivyo, khunalama khwamina bulami. Mwami Nasaye, khukhwebasia khusianwa sio bulamu. Mwami, khukhwebasia khuchinema chiao. Mwami, khukhwebasia khumalayi kosi kosi akaba norukholere mumaisha kefwe, mubulamu bwefwe. Mwami, obe Nasaye wefwe, khandi obe orunyalira. Mwami, inyanga ino khwakhecha okhunganisia omukhana efwe Aja nende omusiani wefwe Osimbo. Mwami, nga khuchaka ibada ino, Mwami, khuchake nafu, mpaka ngolwa khumala, Mwami, khandi khumale nafu. Khusaba kano kosi mulira Yesu Kristo, Mwami wefwe. Amen. Khufumia Nasaye. Khufumia Yesu Kristo. Kharano khucha khumbosi ya yokhurera musiani wefwe, bebusi bomusiani barera omusiani, abebusi bomukhana barera omukhana. Mani khubara alala khumale ibada ino. Banyala bane barubere da? Kharo Osimbo paka alolekho omukhana owakeka, ne khumanya nibili mbwe niye omwene oyo kose bamurerere omundu undi. Mani nafunula sikhuba chingalangase da. Mara akhureba Osimbo niye omanya, Osimbo. Omukhana oyo niye oyo kose bakhurerere sidomo? Mwene no mwene. Aya, so haura Osimbo nabola ari niye omwene no mwene da. Aya, kharano khudakha khureba abandu, kharuba kha mukhana nomusiani, mukalukhane muringekho bandu abali mukanisa, abakereto bechere okhulola ugati kwa bwene. Kharo omusiani Osimbo nende omukhana Aja, banabukula chipete chiabwe, mubukule chipete chino. Alafu, khunachaka nende omwami Osimbo, wenya ofwale omukhasi wao ipete okhwekesia obukheri bwao nende amalakano kao ninaye okhuchaka lero mpaka okhula okhufwa khwao. Bola ori, dada Aja. Dada Aja. Khubukula lero. Khubukula lero. Okhuba omukhasi wange. Okhuba omukhasi wange. Mpaka khula khufwa khwange. Mpaka khula khufwa khwange. Khulira lia Baba. Khulira lia Baba. Nende lia Mwana. Nende lia Mwana. Nende lia Omwoyo Mulafu. Nende lia Omwoyo Mulafu. Sikhupakho chikalakasa. Esie Aja. Esie Aja. Khubukula Osimbo. Khubukula Osimbo. Okhuba mukherwa wange. Okhuba mukherwa wange. Okhukhera. Okhukhera. Mumaisha kange. Mumaisha kange. Ne obe musacha ange. Obe musacha ange. Khuchaka rero. Khuchaka rero. Khulira lia Patri. Khulira lia Patri. Nerio Mwana. Nerio Mwana. Nerio Mwoyo Mulafu. Nerio Mwoyo Mulafu. Sikhuba. Kharano khubunyala bwo Mwami Nasaye nende ushahidi bweng'we, buloli bweng'we abechera khulola harusi ino. Ndangasia omwami Osimbo nende dada Haja, mbwe kharano nomukhasi nomusacha, kharo babere sindu silala. Osimbo, sino haro ne sikuli siao, ori khu. Wekesiekho bukheri khumukhasi wao. Obukheri sabolanga bari mu. Aya, wekesiekho bukheri. Haro nibiakholekha biaba abebusi ba abomusiani nende abebusi bomukhana becha bakhesie abana babwe, baberesie Nasaye luyali, khumakhuwa ka Mwami Nasaye abana bakhorere mumaisha ka abana babwe. Bana bebusi bomusiani, bebusi bomukhana, mwiche mukhesie bana bebwe. Ei, ache! Wakuya bakuka banyu, ula mukhana uno ngari nende. Wacha. Nende simieni. Wakhabukula amapesa kange nokhayanga nokhurera wali orio. Otakhubwa ewe. Wasi. Otakhubwa mache. Ewe. Ewe. Nyala okhwira sayi. Njire. Wakosea. Ndakosea sina? Ewe wakosea. Ndakosea sina? Wakosea we. Bwana wakosea. Sumesa ndakosea. Ewe nakhubola mbu nolula muno no ochira mukongo wachi orie. Ndakosea buli sindu ndatimisia. Ewe wakosea. Wakhola bino ebindu biakho. Mukhana ule ngure adekha. Mache mukhana yo, khandi okhuya bindu bikhonya. Khukania mbu biuma bindu biokhola ano. Bindu bino lekhe. Ewe. Lekha bichieria. Oi. Ewe chia. Ewe. Onabwa noumakho lubero lulala ewe. Onabwa noumakho lubero lulala ewe. Onabwa noumakho lubero lulala khandi onasala chinyende. Muno, muno, muno. Bulukhe. Kosi mbano khuruo. Njiakalangakho kidogo ndakho chorikandakho chihindu. Sawa sawa. Ne norekhala, ngamakho sala sila wichekha. Nibo simbo simberano. Orio. Iri ano imbosi inyasia. Musiani wefwe uno, ula nibabukulana nomukhana wefwe uno. Barekhonyakho. Ne mwana musiani namala chinyanga nga chino, ndakhanga paka abalirwekho kidogo. Onyala wamanyakho, sinyala oba sibi ni sina? Sindakhamanya, lakini ncholomaloma, ncholanga mukhana oyo murebe. Pengine anyala oba nde chinjukha chikhikhera, sokakhamanya. Khunyala omukonyela manyasi. Kose khuberesie musiani wefwe mukhana? Khaba, okay, kasaye khaba, mwanange asisili mudidi, alafu mukhana uno ni mulayi. Khumubesa sakha. Ikhale olomalomekho naye, akhubolera ishida ili. Haya, uteme omukhonyakho. Cholomaloma naye nje, nibimbo khunadisa nenda khubolela. Basisire bana bayere beole bachaka ong'wa bikwada. Binabida haro, binayika khukonya sikwada, kwa sababu khwenyanga khunyole mwichukhulu. Sawa sawa. Orio mwicha. Anje olomaloma naye, chokhuba majibu. Aya. Akhwaniekho. Orio. Imonye ino. Ata gonde komba kajo lakini khabidonge. Okhukhubira ni singula mattress tu. Nikula mattress. No, no, ndakhukonyere. Omanye ebindu bino byosi. Mpaka wekadiakho. Mwana wesungengesa, wesunge, mbola kuno. Ndakhunyola. Lakini sinakhulu. Mbola khaba. Yesibirisia sa. Ata joyo, ndonge. Hey, lero ndanyora ku mattress. Sindiri kula mattress ka mundu pu. Sokunda lero luno. Hey. Yeah. Oroku. Ai, Nyasaye unebale. Suba sinjobe ni khudibia. Wadibia. Ata khajusi ndibisi. Ewe. Lakini amba sa kundu kama kuli kame. Ewe. Nyasaye webale. Saye kumukhanda khudakha. Uchakumbayira khudakha. Nyasaye akanye khubukana sa lero. Ngora diri mbakino. Bwana zamana khonye, bani khukhonya sa kinga bindu. Ewe kuna moja. Toyanga lero. Ewe ko Nyasaye. Ewe ko. Ewe ko namu. Ewe ko namu. Ewe na moja. Nona bo sunga sa lero. Ndo. Langa ndabukane, ndakhudibie siosi. Ndakhudibie. Changa bachola no baye kuchi. Machi wino daile mudala mu. Mundu akhwesa chikhu, mundu akhwesa badaya machi, ese nindula ninja musiro ni badayanga, bakulanga machi, bakulanga chikhu. Bacholanga sa chikhu change abundu ano khusina. Mudala muno wino khukule chikhu change badaire machi wino cholanga. Buri ninja khusiro nifunya mubadaire chikhu bakhwesa. Sino nesirekeresa sibi mudala muno. Mukukula chikhu, mukula machi. Nolomalomanga si? Ndebanga mama mbwe, mundu achile nadaya machi kange nakhwesa chikhu abundu ari. Kane so dehera. Haro ne okule chikhu change abundu ano daule. Nge ebi nga nesirekeresa sibi okulanga machi nga okhasabire. Na haro ndala dehera chikhu cha ndehera cho. Kane se ndenyanga. Dehera machi kao ndehera kabu. Machi nikange njiranga musachange, mukali odekha ndekhera musachange abwene nawe ochokhwesa. Mani lekha khubolele. Mbolele. Mukoli nakako, niko orenya chikhwi, nende khunjira machi sodekhera. Ni mani ochaka rero. Mukoli nako, kwa sababu umai faida esiosi khwesie. Ni mani ochaka rero. Nindire mwichulu simulole. Ochaka rero manyoli. Chikho che sindarenya, na machi ko sindakunola mbona ukulanga machi sina. Mani osande. He, nawe. Ewe mwana omo mwana. Ndebula. Dala mno akhunderakho so mwichulu, sose ndole khu mwichulu. Hey! Oli akhundera. Mafiala. Oh, chikhwi. Oh, machi. Oh, si. Ndachidekhera mukhana. Nikhunalole shona dekhera. Hey! Manga sina. Nga mukhana uno. Mukhana uno alumalumanga si. Omundu nodekha, mafialao, sarenya chikhwi, sacha machi, sacha mundalo. Ewe nokhola. Naburira, nokhana bakhana bene. Omukhana nadekha, nabukulanga bandu belwanyi mbwe nabandu baye babi. Mbwe nabalomaloma nabo. Naburira. Omukhana uno se, lekha khubolekho ngino simu. Mbolelekho. Mukhana uno, abakhana barulanga ena, barula Tanzania. Omunyiramba, nende Omunyamwesi, nende Omutaita, nabandu baye. Kila mwanange nimbola omusala. Nema chinjugu chirulanga ebundu Buganda. Abagisu. Echinyerere. Nadekhanga ichai yoramo iliki nende karafu. Wamala ong'wakho ichai. Nambecha. Nade, ichai yono ing'wa. Nambecha. Khaba sori ekombola, majani. Khaba. Nga omusala. Anakhuberesia nikisa dakhanga ari oyo musiani wakhaye okhupenda. Mani anabwao. Anabwao. Rakhaza musiani wange eche sayi. Yakhutibekho. Mulindire musiani. Niusie, ni takataka mudala oyo, omwa maana. Abwao. Asala rusia pato 20. Anje byao bye bikhala. Rero ata siyenda. Rero ata salolokha. Uno nonja samwendekakho mabere mwana wange aberenge aberenge aberenge. Mwana wange mudala ye eyi. Ali bilayi mani. balia bamonja. Bamonja. Ndamudakha bayeko bana befu. Ndamudakha. Mwelo ba usema. Kumera ka kino kuno. Wa kume boko. Namonja kwe. Basi. Khandi bachole chikhu change bayeko. Nga mukhasi uno mbari okholanga bindu makusudi bayeko. Uli nindenya na okula sa chikhu change, rera nalola khokho. Mama. Mama. Haro nga haro sino nesirekeresia. Yasi. Haro khandi ochire okhwesera chikhu change eria khandi. Ese haro chikhu change mama ochicha, ochire owakinga. Sai khandi achochire enya ndachira aria. Ondekerese khusina. Ndakhubola chikhu cho ndachidekhera. Khubera ne faida yanyola mwewe. Ate behembo sinjibulanga. Ula mwana wange ndalekha khudekhera. Nindebula Nyasaye noreranga mwana. Sindalekha khudekhera. Nona kama. Ndachidekhera khandi ndameda ochidekhera mwana. Ochaka rero nyo bifungira munyumba. Khunalola khubiona kinga. Kendanga sana chwatola. Khunalola. Khubera nonafungira munyumba. Bakhana base badekhele inyuma bebule bana barumbile muchinyumba. Nyasaye noreranga mwana. Unjongisia ona bwao. Ona bwao, mukhana ona bwao. Chikhu cha ndadekhera nga ndadekhera. Khandi machi okholonjile machi. Khunalola khuni ndakachia. Kholonjilekho machi baye. Mbano ese ndi mundala ndima ndakha machi kokhweoka. Mzee, ngotodie. Nyere sandiano. Nyere malaisi. Hera. Ino todie overogi. Nduyere sana omusiani nyina mba njikhale sa. Hey, oluyere sa ino, oluyanga sa ii. Kakho oluya. Khaba. Sialo siosi nisikenda chimba. Kho oluya ma, khamulamenga kho ndakhatupilie mbali, abusi ndakhalindikakho. Ndagambile mukeni baba. Ariena? Munyumba. Sianga khabili khano sikhulolangakho. Ndagambile mukeni baba, kharo wewe, tali sa chakulia bilayi. Yani, mukhana ari munyumba? Mukhana arimo. Mukhana amenye nyanga chidaru. Nari mukari muno? Mzee. Njanga ningula mare muno. Nikhusura mborakho nyanga chidaru chiosi omarire nomukhana munyumba. Mzee, mbona ndakhubola paka lazima bimenyekho. Esie, ndekeresie. Mukhana oyo yechire omari? Mzee, ndachile ndakhwalomaloma naye mwene akanya ni sededia ndera. Esie ko ni milukha kia ndadakha. Nilomalomalomanga nde mama munyumba muno mwikhala alala. Ba mzee, abo haba. Omwana wekhala nde ng'ina saa yote, saa yote omwana mubi. Mama, haro. Balira omusiani weng'we arira harusi. Nilwandakha bana bange bosi bali harusi. Khabane bari bakhana bache nende harusi. Naye makhuwa kokhore kano makhuwa sina, sindakha khuburakho makhuwa ngako. Khandi orecho amba orakha tinyanga indi khwangirwa kabisa. Ochaka inyanga rero omukhana oyo abwao, mwirusi abweo kabisa. Niwenya okeka, ese ndayini miandu lakini echa nda harusi. Ibi khupanganga nende mudala. Omukhana nalola mudala muno nabwao. Sindakho khulola mudala muno kabisa. Sindakhakho bureri lukhwangero kabisa mbo bayise omukhana. Mukhana node yeche mudala muno ndarusi. Khandi oranderera khumakhuwa kako kabisa. Nilo mpanga ndekele tamao. Onambukana muno. Oyo paka abwe, omuno sadekha, mukhana nadekha mudala muno adekha ndarusi. Mama, bukhiere. Bukhiere muno. Khandi olomalomanga ong'ana ibebiri. Lomalomanga omwana akhamirekho bayeko mwana ange. Mwana osina? Omudidi. Mudidi. Namonja. Namonja. Lekha mberi mbukule osala, ni mama anganya bwe, lakini lekha mberi mbukule. Ikhalakho, ikhala, ikhala. Ikhala. Osianganya bwe, lakini bwe. Omwana akhamirekho. Ninga khubolanga mbwe, omwana ese ni mama nandumire machi ninja machi onjike. Mulola na basiani bamwelumira khuba chimungubi. Uwi, belumire. Omwana ange nakhamara sikuli belumire. Ni khandi ebyo si ni shida. Oh, baye. Ni khandi neridala. Neridala. Onji. Mani abandu bakorwa omulongi. Nekhara omwana ange unache siabere. Hey, baye, nekhara khabakhorere baye. Khandi biosi ni shida simbarakho mbwa nakhumachi bana baye badekhera basiani bomunyuma ndala babiri. Bihango badekhere uno musiani wa Onjiko ulia, uwa aje adekhera mundu mulala ne wa, ebyo ni shida. Lakini khara bio achira khandi khuundi. Lekha bache badekhe. Baye. Ngaja bakhurera. Bano banjirire. Nakhara nibabukula bana bange bosi lidalala. Aba mbao ndakhubola isiri mama yange ani obubeyi. Baye, kwadekala. Nichuri. Aya, lekha mbole. Nange nabo Onjiko bano nomwana baye. Nomwana nakusaba. Ye, ko mukhorere murie, ko mukhorere murie, ko mukhorere murie. Chakala. Mubukula mwana ange nimukinga sa juu. Bana mama chakala. Chakala. Chakala khulomalomele nende ngaba. Ko mukhorere murie. Chakala khulomalomele ngaba. Baba. Ese sindakha. Abana munene arekeresia. Simnyala khunyasila inyumba yange. Aba mwana bawurana. Ne khandi mwana uno alutsi mbo asio yosi yetsa amenye naye babe babiri. Bawurana nibakhwesa bukhwesa. Bukhwesa. Nenga bambanga. Omwana wange amala skuli chusi. Omukhana mulayi yambwangwa. Bamubukana khuyingira nibakinga. Ese uno sadekha mulino. Namulenya khulalomaloma makhuwa khuelewane. Khuelewane. Mwana maruka mudala. Mwana maruka khwingira mudala. Muno khaba, muno khaba, muno khaba. Ese muno khaba. Ese muno khaba. Muli Onjiko khandi. Khaba nadekha. Khaba nadekha. Banecha babalire. Muno khaba khaba. Mwana mumbe. Ira mwana munenwa baye. Mwana marukula mudala. Omwana wange omusomi. Omwana wange omusomi wekuno. Ira mwana munenwa baye nokhole kholie. Owange mumbe. Abasorusia omwana mulia. Omwana nadekhele khasorusia mulia. Mwana marodekha baye. Unyota oyo. Ukabura ukano eti. Namulipa dekha akoya bile. Yarero khosimwera. Mureke ngocheria. Abechanga nambuwaje. Namasiro, namasiro, medekho machi. Medekho muda. Halo, man. Esa khubora ko cha Naboyo, Naboyo khaba. Naboyo akhulomba okhuyama. Naboyo akhera sende. Lakini khusinga mandu kano. Aranga mundu osimbo narebula simboja. Mboja. Engwe, ye khandi munjibirire. Mwabire kose. Si orubora sina. Mwana muyere. Khala kando. Mwana muyere khaba. Yani sinyalo ngomole. Mwana muyere. Amase kao kalima. Uno arende mwana. Uno arende mwana. Yani ngomwosi. Yani nga mwikhasi ano, mwikhasi bwesi sinyalo ngomola khu. Unakocha nende mukumba. Amada bamwetanga omundu nomusatsa. Unananga se mukumba. Eyo, nyasia. Ate osimusiani ofolanga kese mukumba. Ewe bulewe. Ofolanga kese mukumba. Ate ngomwebula bana bena baliena. Yani mwibule bana mutana wa muluki. Omukhasi abe karibu nakhura khu birefu, mu birefu. Nendi khurebanga, olikho nende omundu okhumarangakho tsimbaka ya khumesa. Yani ese mbo khubera mbula mwana, wena khungelesa muluki. Omukumba ni mama, khumbalanga makoti ni hata akhokhonga nouma. Mane mungwe. Nga mwenye okang'wa ta, mungwe. Ba mulya ba mwebula, mwebula. Echo nisio mulongi, ne nimukhayira sing'wa, mwe mungwe mani. Mungwe. Mani mutse mukirika sa mutiorole, mungwe. Kwenda, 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 kwenda. Mukamano bukumba bwao. Okhali khubula bana, okhukonya bana, omukhasi wao. Aliwo omulamu yange, aliwo omulamu yange yangulira ingubo indayi yandefwala nijo lukendo. Kano kamwebula. Kano kamwebula. Ai, yani musiani wefu mwene. Esie musiani wefu mwene. Musiani wefu mwene ndakholere sa bindu, akholere bindu paka ndabiyanga bubiya. Mbu khosekhananga esie mubandu mbu esie ndi mwana muyere. Mbu khubera mbu, ye, mbu khubera yabusia sa. Esie ebiana bindi lakini, ebiana bia ndabiyire sa amafu bino. Biosi bichakhunanga sa mulukongo mbu, khandi ori mwana muyere, mbu fwana sina. Ai, Nasaye baye. Omondi. Omondi. Obona. Nobere ndi mumuyembe muno otuliye, soparanga sina mumuyembe muno ong'ana. Mumbo muno oparanga sina siekhorekhe, sochubanga. Musiani wefu mwene anyala khukhola bindu kama bino? Ebindu sina biakhukholere, musiani ng'akhore sandi khandi sayi. Sori khuranga khumakhuwa kekhola mundala muno. Makhuwa sina? Yani esie mbu khubera mbula mwana, ata mbula khana, ata mbula bata indu yosi yosi khumusiani wefu, yani andola sa ninge sitakataka, nge khuchokora sa mundu undi ora. Kwani akhukholere endie oluleyi, musiani ng'akhukholere endie. Okhaya soba nende bana so bino biong'ane. Nibiri okhubechanga sana opare bibaso bisabi binakera sa paka. Khubolanga endi musiani wefu mwene, esinjiri sa mulukongo byong'wa malwa bino. Musiani wefu mwene nende bandu bang'wa malwa banjirusia mbu esie ndi mwana khunibo, khubera mbu ndi mwana. Esie musiani wefu mwene, musiani wefu mukuli yani anjirusianga esie. Ebindu bana khuchonyola, mukudi echo olola khuchoba nende bana basabi ewe nyira sa, nyira sa. Lakini khasola. Khwenyoba nende bana, bande lisubira. Nyasaye niye obechananga bana, tulia. Urire, webe mwoyo. Bindu bie bibaso bino rekha ochuba. Nyasaye chorubesa bana nikhandi khuchoba, khuchomukhira basabi. Umanyekho ori? Haya. Onda banja khukhola khwangale iri ani mbao, ndofunya. Haya, sawa. Haya, sawa. Pesa kanje mdole chingombe ye, nsokonge. Omwami Lukada. Ambi, ambi, ambi. Muno, muno. Oh, omukwe. Ambi, amahanga eno. Karibu, karibu, hambaga meri sana. Muno ke chindalo mani. Nyasaye nomulayi. Mwadeka mwangena. Sawa, sawa. Ambi, ambi. Oh, mwadeka mwangendera. Yachusiria kwa mwana. Omwana uno bana befu. Mwana uno ahirema. Mwana uno, mwana abo ndidi uno amarire obukano wasi, nari nomundu tayari. Naye yamala nakula nabukula omukhaye waye uno, yamala omala miaka 2. Arelolakho khaba. Ndakhire mukhonyere, khuna mukhola khuli. Orio. Mulekhe khumulangekho, musi mumukirire khubana. Mulange. Mulange. Yakhechukhana ababurira. Mulange. Mukudi. Mukudi. Ichana. Nesi wakhulanga, langa khumusiani weng'we Osimbo oyo. Mulange ndi omukhaye waye bechanga. Omwana narawulira, abetsa mumusiko. Muno, muno, mukharange. Osimbo, nesi wakhulanga. Balari abo bandu bakhechano. Bari ne imbakha, imbakha ndakhubirakho iria. Khulwesikha sino, wiche obura ngolwa becha okhubolera. Omuke mubolerekho. Mukhanang'ene, uliranga? Ni musiani wange. Ndakhire omukhana ukana omukhana undi. Omukhana undi. Kho inyanga chiwena chiosi, khulekho numwekhonya. Yaani baba, bino nyala khunangira. Ebo nibyakhulangire, bano nibamugandange, nibo nibakhweba khulomalome nabo imbosi ndala. Eze bindu binyumba ngino, ochosolanga bandu bandi sabo. Mukhaye wao uno khaba dawe. Ikhasi, ikhasi, ikhasi. Bikhulome muna, nga bebisi bao, mwikhasi. Sorekeresia khaba. Sorekeresia khaba. Nandingerwa sana kobukwe. Eze simbarekeresia, bindu binyumba nge simunyalisa mwata mwalanga na. Mukhaye wao uno, lakini khudakhanga obe nomukhasi undi wosi welolekho. Baba, harasi ndabakosera. Nyasaye no. Khurabo, nabo khurabo dawe. Lakini khwenyanga anyole mukhaye undi abe naye. Baba, rekeresia. Uno ne mukhasi wange wandi naye, na sindakha omundu byengo bechaka oreranga. Khura mukhaye mbo wao khaba dawe. Anekhala lakini khudakha obe nomukhasi undi. Khudakha obe nomukhasi undi. Eze mukhasi undi sinyenya. Uno ne mukhasi wange wandakikana naye. Nakhandi khubula simbo siefwe khaba. Subura bazima nunga bakhubolelanga, bano bamugandanga. Ezama, ebindu byochosolera abandu bandi, bamugandanga, balara, bonanga abandu bandi, mwana. Wewe, mwana, wibule. Nuko nuye nefunusi. Mwana omulayi khaba dawe. Wewe, mwana, wibule. Nuko nuye nefunusi. Omwana olondana ndi ng'ina nomwana mubi sana. Baba, rekeresia. Bindu binyumba yange ni binyumba yange, sindakha mundu khunyingirira. Ara ria runo ne dada riange. Sobone khala mwana mukhaye wawe khaba dawe. Mani mung'were khumabere macho. Ara ria wawe khumere mukhaye wawe. Kusina baraba ba khumabere macho. Sawa, sawa. Cho bakanda khulukano ndala mulayi. Ne ona cho khwaya muchuri. Yarekhirira okhwicha ne chikhafulula. Akeme chikhafulula, metala khonda balukhira chikofia, echibabwikha mubasu. Sawa sawa? Akhamba be khulukano lulala. Khare khare, Ojoli Joli nende Mwami Nambulu. Haro, Mwami Nambulu yali acha olukendo ebukhuwaye. Hanga yali nacha olukendo ebukhuwaye, yakenda Ojoli Joli, ali amukobe ebukhu. Nojojo namala omanya ari nolukendo lwobukwe, nomuulu, ojojo nomuulu. Niecha abora nambo lwari, khwekurikhe mera. Anga khwekurikha mera, iwe onalangwa nari Ekhwesa, nasi ndalangwa Mugeni. Mumburiranga? Kharano Mugeni yari Ojolijoli. Ne nari Ekhwesa, niecha aba Mwami Ambulu. Kharano wamala ochia bukwe, na Ojolijoli aborera Nambulu ari, buri sindu sinechanga, esibola mbu ne esiomukeni, eso nesiange. Ne buri sindu sinechanga, nesibola siri sino nesia nari Ekhwesa, eso nesiao. Sawasawa, nibafukirisania. Nibalola bachibu. Khane bakhole bukwe, nibengira musiribwa, basiomisibwa abarire bakeni. Kharano Ojojoi abora Nambulu ari, obura da, obura. Babola bari, nebia Mugeni. Ebisala biria biosi, nebia Mugeni, nebiange nibio. Obura da, nomwene obukwe, achaka yema. Abakhwe bari bene dala babalira, babola bari, ei, omukhwe wefu yemere, arekhala murerere omukhwe sisala, bakhuma. Khano Ojojoi khandi khaborera nari Ekhwesa khari, olola, babola bari bakhurerere sisala siao. Mumburiranga? Kosi oraburiranga nina? Lukano nolulayi? Basi. Awo ari budukhao, nebiakhulia bicha. Ebiakhulia nibiamala okhwicha, nibabola bari, "Murere mwiche musabe bakeni." Nibamala obola bari, "Mwiche musabe bakeni," nojojole khaborera na Mwami Ambulu khari obura da, babola bari, "Basabie mugeni." Kharano neso abasabia yosi bakhusabia khabo. Mubura ojojole nga khari khakesekese. Nakhaulu. Bwari budukhao, ne kharano Mwami Ojolijoli biakhulia biakhecha, bamala osabia Mwami Ojolijoli. Ne kharano babola bari, "Omukhwefu aresaba, mwiche mumusabie. Murerere omukhwe ebiakhulia biaye." Khandi bakinga ebiakhulia bindi bakharera. Kha ebiakhulia babarerere omukhwe mwene, Omwami Nambulu, sibiari bilayi khaba. Kharano eno, Mwami Ojojoli alichanga, ni Nambulu amubalira sa indulo. Ngori abere khumwene bukeni. Khasi ari sidukhao. Nibamala, Omwami Ojojoli alichanga nebindi ara mukoti. Mumburanga da? Ebindi akisa, anayira abana baye nanyumba. Ebindi ara musawa, ebindi ara musawa. Neno Omwami Naliokhwesa, alola. Abari babasebula, babwao. Nomwami Nambulu abola ari, "Kharano omuya uno nga akingire emibwasi, maduru akingire mukoti muri. Ese njo chomwerindirira nyingire mukoti muria, ndie mbimale, yosi abisure." Khane babwao, ne nomwami Ojolijoli abolera Nambulu ari, "Lekha njende yanjekho kidogo." Kharano nacha khuyanja, niyakhola imberi eria, nacha ekalukhania sende imberi. Mwami Nambulu ekalukhania sende imberi. Uno ari kwanza ekalukhania omugasa. Nabwao, nabwao, na Ojoli khamureba khari, "Kuno sino mugasa kwange kwakwire khubwao da?" Nambulu ari, "Ee, niko, niko." "Obeya, kuno so mugasa kwange khaba." Nasega imberi. Khandi yari asega imberi, kha Nambulu abola ari, "Lekha njende yanjekho." Yari asimbirire khuyanja, niyekalukhania sende. Lukano luno lulayi. Yari amala khwekalukhania sende. Yari ola aria. Na khandi Ojojoli khareba, "Chino sine sende change chakwire da?" Nambulu ari, "Ee, nicho, nicho." Nadola sende chira nara musawa irimo maduru. Bas, kha ikoti iria, neisiro. Kharano uno nga akendanga nachia, ne Nambulu naye yosi, achaka osanja kama, achaka olia maduru kabikhire mukoti karia. Arema makoti karia, aroncha maduru karia, namala maduru kosi amala. Yari akhola nanyumba, Nambulu yamurisia. Ari, "Mwarekheo. Mwarekheo biakhulia, obusomo bukhongo sana." Nomukhasi amureba ari, "Omusacha wanje, niwe onabola ori khwarekheo, nelia nilio mwalia khunalire?" Ari, "Nesie omanyire mwarekheo." Yani obwalaba nomukhasi. Bwari budukhao, nomukhasi yarekhao. Obusuma, indubi. Eri paka raduma. Indubi ikhongo kabisa. Basi, khali abule sikhasi oni nebiakhulia bicholi busuma buria. Nomukhasi amubola ari, "Kharano mbakho amala ofuka, rerakho ebiakhulia biobolere khucholire obusuma." Nambulu amanya ari kharano ano okhufwa khuruo. Naruma omwana ari chwende ikoti, mwana ari acha khwenda ikoti. Isidoe mwana sanyala ikingula. Umburanga ta? Basi. Khayo nafunya khuresa mwana ari, baba, ikoti sido isinyala ndaikingula. Yari afunyayo. Kho Jojolo mwene acho khwenda ikoti. Nyola khu koti, isido e. Ninambulwa kubuka chimbiro na mukoti chimbiro nari. Kulaka chimbiro kabisa. Brrrr, na chini ya mumachi narula. Nyekhala. Kharano Jojolo khara khalonda khumbakola. Ni khareba mwami Nambulu. Walola khano, Nambulu nabira khano, Nambulu. Ori khori doi. Ari khaba, Nambulu arabira khano Samuel. Arebanga imbulu ire, Nambulu uria ore no arebanga. Kharano, Jojo khaparanga khana khunya na nyumba. Achia boro mukhasi usi no maro khwifuka. Wari budukhao. Nadumukha. Akhunya na nyumba. Omukhasi ari unjikire, wanjalabira, waona khukhuya, ori paka khufuka obusuma. Kharano wosi rere binalia obusuma bu. Uno ari, ebiakhulia khabiumao. Bachaka olwana. Balwana. Ojojolo khalwana nomukhasi waye. Khalwana, khalwana, mpaka khakhira omukhasi mani. Babudukha awo nakharula awo, akhachaka khwipara, khakhera omukhasi, ebiakhulia biumao. Kho omwana amurebanga ari, ne baba, wakhera mama, ne biakhulia birina? Chinjelo kano katinjiranga. Kano laba lulayi? Laba lulayi ta? Mani kharano murabechanga baundi. Muburire ta? Nimukenda nende sindu silala, mulira alala, mukendera alala, mubayira alala. Muburire bechukhulu banje? Nimubere mumarire khweyoka, kha buri mundu yechucha niyali sakala, lakini murebirira ochi khwicha nende chikhafulula, nimunacha khuhaya. Ndabalokhera buri mundu ikofia yomubwikha sina? Murio muno.